gemellaggi così sinceramente mi spiazzate un po' perché non so più neanche come sono messo. Per cui, però ecco, comunque si è mantenuto e si è continuato comunque a avere un buon rapporto con tutte le comunità sul territorio. Devo dire che forse mi sento anche di dire che la vostra comunità è una, secondo me, forse anche una delle prime, ma anche quella più ben inserita all'interno del tessuto ovarnese. Per cui ecco, oggi tutti hanno un lavoro, tutti hanno costruito comunque una famiglia qui e noi cerchiamo di dare quel poco che possiamo il nostro contributo affinché ci sia comunque una condivisione della vita sociale. Adesso cercheremo anche se abbiamo fatto poco l'anno scorso il torneo e così, però di continuare anche in queste iniziative. Comunque si è ritornato a parlare della festa dei popoli e di queste cose per rafforzare comunque il legame delle comunità. Grazie. Ok, grazie. Carlo, vuoi aggiungere? Avevamo, Visto che magari c'è una conoscenza più profonda. Ngomong dengan torko. Ngomongin kalau siapa, kalau sih. Mau usahanya majeno? Majeno. Ada kalau ada, avevamo scelto la città di Kaolack come gemellaggio perché avevamo ricostruito che i primi senegalesi che erano venuti a Rovarno nell'87-88 venivano appunto da Kaolack e poi abbiamo fatto amicizia e conoscenza con le generazioni successive. Questo gemellaggio poi si è concretizzato con una visita del vostro sindaco Diouf, che è stato ospite a Rovarno qualche giorno. Se posso dire un episodio che colpì, allora visitammo vari luoghi, fra i quali anche l'ITIS, che è una scuola superiore. E entrò in un'aula in cui era in corso una lezione di ingegneria. E questi ragazzi, gli studenti, videro questo omone di colore pensando che venisse da chissà quale parte del mondo. E lui chiese al professore di cosa stavano parlando e a un certo punto andò avanti lui a fare lezione alla lavagna in inglese e tutti i ragazzi che stavano a bocca aperta perché poi noi successivamente siamo stati ospiti di Kaolack, rappresentanza della maggioranza e della minoranza del comune. Abbiamo visitato la città, abbiamo visitato l'isola di Gorée, che per voi è un simbolo. La moschea. Tuba, si apre un bagno di folla siciliane e ecco il senso poi del gemellaggio era sintetizzato in questa dichiarazione congiunta che era l'impegno a suscitare e mantenere relazioni permanenti non solo tra le nostre amministrazioni ma anche e soprattutto tra le popolazioni al fine di assicurare una migliore comprensione eccetera. Dopo l'italiano ci sarà anche il francese. Stop. Donc, Ouzin, allez, tu vois. Ouzin, qui moom moo doon ànd ak moom moo doon ànd ak ñoom aussi. waaw bon xam naa
damay italien wala damay wolof sax. Waxal italiano, lo neex wolof. Allora, voglio spiegare brevemente Sì, no, il vai, Senegal vai, al vai. sindaco. No, io capisco tutto, guarda. Però, ma Ah, anch'io. no, Alors, comme ni ko sindaco bi waxee maanaam sénégalais yi fi jiitu woon en 87 88 mu amoon ku ñu doon wax sindaco bi nekkoon Marina Corradini nga xam ne dafa mu jigéen àdduna mu amoon politique boo xam ne daanaka daan duggale sénégalais yi ci bëri daan jël ay responsabilité en tant que maire pour jàppale sénégalais yi 87 waaw pour jàppale sénégalais yi ci yenn jafe-jafe yi ñu doon am léegi nag moom bi mu fi jógee aussi tamit kii ñëw fi remplacer ko moom di dox ci benn ligne bi nga xam ne moom la koy doon dox ba tax ñu amoon xaritam boo xam ne am na suñu diggante ak ñoom di ci maslaa ba indi benn jour moo proposé ko ne ko léegi est-ce que war nañu mën a comme boo war noonu Sénégal am nañu ay kii jamono taxaw la def ndax war nañu mën a boole ñu ànd kenn ku ci nekk nga xam ne dana ci gis boppam ndax Sénégal am na lu mu leen kaw am na lu mu leen mën a jox am ngeen leen mën a jox daal après moom mu rafetlu ko après ma contacté Kaolack fekk kon la waxal Amadou Sow moment boobu moom moo nekkoon ak ma jéene léegi ci bi ñu waxtaanee ñoom ñu yónnee ma benn lettre mu présenté ko ñuy waxtaan ak ñoom aussi tamit rafet na ko bind lettre aussi envoyé leen ñu dox ci di ci dox moom yàgg après ñu xam ne daal lii lu am njëriñ la ci ñaari dëkk yi ñoom it bi ñu ko présenté seen mail yi majorité beeg minorité bi rafet na ndax moment boobu kii nii mu nga ci woon joxoon nañ sax am na kàddu bu ñu yëkkati woon ne moom d'accord na ci bu ñuy voté ñoom dañuy voté faveur mais ñoom dañoo yaakaaroon ne maanaam relation bi am suñu diggante ak ñoom dañuy am lu ñuy jox maanaam ñu dañuy ñëw daal wéeru ci ñoom pour nga xam ne ndimbal la ñuy soxla ci ñoom fekk ñoo xam ne carrément ne ñun dañoo am nañ ay potentiel yoo xam ne soxlawuñu ku ñu dimbali dañoo soxla relation boo xam ne day réciproque ñii li leen di jëriñ mu ñu am nekk ci yéen ñu jëriñoo ko leen leen di jëriñ tamit ñun waa Kaolack ñu am ko tamit mu baax si ñoom donc ci loolu la ñu rafetlu affaire bi waaw ñu invité ñoom ma jéem ñëw fi ak délégation 3 personnes bi ñëwee ñu signé jubóo ci lépp ñoom tamit ñu invité ñu à Kaolack ñu dem fa def fa 2 jours jàll fa Touba comme ni ñu ko expliqué dem mu tombeeg Magal Touba comme ay murid lañu yóbbu leen foofu bañ fa jógee aussi tamit événement boobu tax na ñu jàppaat Sénégal yi waaw ndax teranga yi ñu fi defal waaye léegi nag bi ñu ko defee aussi continué woon nañ ci relation yi ñu dem ba Mariama Sarr ñëw ñu activé waat affaire bi ñoom ñu n'ont pas voulu répondre ñun tamit ñu toog jàpp suñu jàmm mais bi mu jeexee bi nga ñëwee aussi tamit amuñu benn possibilité boo xam ne mën nañoo am jaar tamit pour activé waat ñu yemale koon foofu boo ci ñëw naa ci waxtaan ak suñu ndëkk bi wax ko mën ma léegi moom yéen lay déglu bu fekkee ne mën nañu réactiver affaire yi nga xam ne mën nañu commencé waat liggéey suñu biir donc comme yàlla def ni ñëw nga te comme xam nañ la aussi tamit ci sa yitte ci Kaolack ak li nga bëggee lu baax ñu jéem a seet ni ñuy defaat ba rafraîchir affaire yi rek yëkkatiwaat mbir yi muy intérêt Sénégal intérêt Kaolack te ñun aussi ay doomu Kaolack lañ ñu am buñu sañoon Kaolack nga jëm donc loolu daal mooy yële ji donc tey jii ñu am mbégte loolu nga xam ne suñu mag yi aussi ñëw ñu jéem a yëkkatiwaat mbir mi dañ doon mbégte daal ci ñun waaw plus ou moins daal pour résumer daal foofu lañ ci toll. Stava fermando quello che ha detto, dicendo che all'inizio i primi abitanti del Kaolack hanno coinvolto il comune a creare questo avvicinamento, ma all'inizio era nel campo non della maggioranza, aveva detto approvava questo accordo, però detto tutto avevate il timore che la relazione sia fissata tra non parettamente, ma tra uno si appoggia sull'altro. Avete chiarito la faccenda dicendo che deve essere una relazione reciproca, una dà quello che può per andare avanti. È nato questo accordo, siete andati in Senegal, avete fatto il sindaco è arrivato e Di Maio è stato. Frattempo il nuovo sindaco è arrivato, ma non avete mai avuto l'accordo di Punto Mare. Allora, dopo ha fatto 2 mandati, oggi è arrivato qua, ha cercato anche di rinnovare questo accordo per portarlo avanti, sempre nell'accordo della reciprocità.
reciprocità. Che volevo giusto dirlo perché siamo a casa vostra, come dice dall'altra parte, è meglio chiedervi. ok waaw peut-être xëy na liñ ci yokk rek loo xam ne doon ci cadre jumelage bi mooy ba léegi ci Kaolack rek comme ay Kaolack waa lañ aussi ni ko bokk ñëpp di defee di def yenn effort yi di def yenn yi aussi tamit yàlla dogal na depuis boobu dañ doon yëngu ci ay loo xam ne dañ doon def volontaire waaw yow suñu peut-être ay kay yoo xam ne projet humanitaire pour le Sénégal amoon relation yi ñu amoon ak benn banque bu ñuy wax Casa Rurale Trentino nga xam ne maa ngi ñoom amoon nañ benn collaboration ba nga xam ne soo xoolee am na dispensaire Médina Mballa am na maternité bu fa nekk boo xam ne ñoo fa tabaxoon yooyu yëpp liñ ci doon jublu rek mooy kenn ku nekk en tant que immigré li nga mën ci ay relation am ko ak nit ñi te mu mën koo yóbbu sa dëkk nga fexe ba mu àgg fa donc ñu ngi continuer aussi di def léeg-léeg ñoo am ay matériels yoo xam ne sanitaire xam ne dañ koy fexe mu dem Sénégal joxe ko gratuitement même hôpital régional de Kaolack biñ fay mujj aussi yóbbu na leen par exemple benn couveuse boobu nekk boobu maire ak yeneen daal yoo xam ne doole gi moo ñu ko dul may comme ni waa Bokk Jëf amee doole nga xam ne léegi nga am moyen am matériel yi mais munoo am possibilité yow pour fay ko mu dem donc comme yow yaa ngi fi ak l'association Bokk Jëf ci Kaolack ñu nga xam ne ñun ñëpp ci lañ bokk ñoom ñooy ndey ji loolu moom jeex na seen amateur Abbiamo parlato suo percorso come volontario, ha lavorato con la casa rurale, di là ha avuto anche 2, 3, 4 possibilità, di là è riuscito anche a mettere in piedi un posto di sanità a Baba. Medina Baba. Di più, è andato, ha fatto anche un altro che ha portato per i neonati che non sono arrivati con un po' di problemi di respirazione, di salute tubercolosi. Poi ha portato anche materiale per l'ospedale di Kaolack. A volte, visto che è quasi solo non ha questa possibilità, ma come sia l'altra associazione che sempre fa parte, col sindaco ormai questa discussione non si pone più, perché lui è un uomo disposto a portare avanti il discorso per la società. allez-y. non léegi naa bàyyi ci rek waaw moo xanaa li ma posé mooy aussi tamit leneen li nga xam ne mooy yemaluñ ko woon Kaolack rek parce que bii yooyu amee ba pare aussi tamit da ngay war a xalaat xëy na yeneen ndax yàlla dafa def jour bi ñu jógee Kaolack ba dem Touba ñu dem sëñ Mountakha rencontré am ñu ko doon nettali yooyu ñuy def moom tamit aussi mu sasaat bi xamal ne ñu carrément ne war nga cee boole Touba donc yàlla doon ñu sutur aussi tamit bi ñu mujj dem amoon ay échographie portable yoo xam ne moom lañ dajale woon ñu demee ñu dem fi ñuy wax Lasar booy jógee Mbàkke ñu dem ci sa sëñ Thierno Bousso xam nga moom mooy sama wasila foofu à la fin bi ma demee moom mu yóbbu ci matériel yi ñoom laa ko yóbbul jox leen pour jàppaleen aussi tamit parce que foofu jigéen ñi aussi amoon nañ ay jafe-jafe loolu daal mooy situation bi. Non è rimasto solo a Kaolack dove è nata la società. Dopo il Gran Magal è andato a fare visita, il Gran Mabu l'aveva detto l'aiuto per il tuo paese, dove sei nato, si può allargare su tutto il territorio, soprattutto a Touba. Ha pensato a Touba, ha cercato anche ha portato un po' di materiale ospedaliero lì per la città di Touba e la sua a turno. non jërëjëf léegi am mbégte bu baax ci ñëw bi fi ñëw ànd ak sunu xarit yi te yaakaar naa engagement bi ñu am yéen a bokk engagement bi pour joxe image bu rafet ci fii ba pare tamit continuer di jàppale seen dëkk. Ho ringraziato l'interlocutore ultimo, poi ha detto anche aggiungo a questa associazione perché avete lo stesso scopo, cioè aiutare le persone. Aiutare le persone possono essere cercare anche di onorarli rispetto alla popolazione autoctona, con le persone devono avere un'alta sensibilità sociale, così non far valorizzarli. kon monsieur le maire ñu ngi lay nuyu ak sa prédécesseur ak sa équipe yëpp. Un grande saluto cordiale per il sindaco presente, suo predecessore, anche tutta la giunta presente. maa ngi am ma di ko remercier bu baax ci li ma accueillir fii et di
fàttali ko comme ni ñu ko wax jumelage bi nga xam ne moo am entre Kaolack ak Bobane. Grazie a tutti e due, e soprattutto sta ricordando il giovanaggio sulla carta tra Kaolack e Bobane. comme ni mu ko waxee ba ràññeeku waa Kaolack fii bañ def protocole bi xëy na boobaa léegi dynamiqueul mais xelam daal ne à partir de tey dana am dynamique ndax jaral na mu ñëw boobu fii ba noppi. Ricordando l'atto sposato e soprattutto legato a una comunità o a una discendente di Kaolack, perché tutto partito per quello lì, vi assicuro da oggi in poi siete tranquilli, dovete prendere tutti in carico, mano, tutto ciò che avete pensate, lui avrà disponibilità di pronto a farlo, a accompagnare. parce que dafa am loo xam ne nii amuñ droit échouer mooy dañu présenter Kaolack en 2022 un programme boo xam ne basé wul ci politique amuñ benn expérience politique Kaolack waaye ñëw ci score boo xam ne nii musul am ci Sénégal et te ñun suñu jaar-jaar yëpp jaar-jaaru liggéey la ak tamit entreprise. Allora, può assicurarvi questa perché lui è stato sindaco, perché prima di tutto le dico è un imprenditore di fama, è andato in politica per dare un sostegno alla sua città. Lui è riuscito a essere sindaco non con lo slogan politico, ma sociale, perché hanno visto quello che ha fatto, ha dato il potere. Cioè, non abbiamo diritto di non dare soddisfazione alla sua popolazione. Quando dice la popolazione, non solo quella giù, ma tutti. Vuol dire che quello che state facendo, lui impone il suo io, che da oggi in poi sarà accanto a voi per portare avanti il progetto, cioè il giovanaggio. Voilà, parce que suñu entreprise daanaka li ñu def par weer chiffre d'affaires mooy budget maire Kaolack. Come uno slogan, visto che sua cifra da fare, ok, di un mese il budget o il bilancio del comune di Kaolack, cioè non fa politica per i soldi, ma fa politica per aiutare. C'est vrai que ñaari dëkk yi wuute nañ population mais bi ma xoolee ci information yi ma am xam naa ne commune bi ñu xarañ la ci petite et moyenne entreprise. Guardando le statistiche c'è una differenza sul piano della popolazione tra i due comuni. Ha visto, guardando sul net, che il comune di Kaolack è avanzato sul lato dell'imprenditoriale, soprattutto sul piccolo settore. Voilà, et en même temps tamit commune la bu am histoire culturelle aussi. E al di là di questo il comune di Bobane ha una base culturale. Et Kaolack tamit noonu la mel bien que am na industrie yu mag waaye 98% c'était petite et moyenne entreprise. Non può paragonarlo, ma Kaolack anche ha questa tendenza a 2, 3, 4 industrie di grande marca, però ha piccole industrie che cercano di cavarsi. Et en même temps dama am position boo xam ne sur le président de la chambre de commerce de Kaolack et en même temps union des présidents de la chambre de commerce du Sénégal loolu tax ma ànd ak Sophie Diagne mi nga xam ne nii moo yor centre de gestion consulaire yi nga xam ne nii mooy jàppale petite entreprise yu ndaw. Lui, come presidente della Camera di Commercio di Kaolack, è anche presidente dell'Unione delle Camere. Per questo oggi è arrivato con la signora che rappresenta la parte consolare di tutti coloro che aspirano o sono già iscritti come artigiani nel Voilà, settore. maa ngi gis fii may wax ne association culturelle yu bari comme compagnie del Risparmio segno avec am na la fête Madonna del Roca
Si la festa della Rocca sta continuando tout ça et tamit am na institut ITIS boo xam école supérieure. boo xam ne foofu la ma génn dama voilà en formation de la culture et de la jeunesse voilà loolu yëpp ñun soxal nañ ko bu baax a baax. come il suo spirito è controllato, ha visto sul piano culturale, sul piano formativo, sul piano culturale, lui mi chiede già allora che lui è interessato a questo ambito. Kaolack comme ni nga ko xam ne dëkk la 400 000 habitants donc dëkk bu rythme culture la ak lépp ak politique mais ñun depuis ñu jël ko 2022 dañu orienté gis bi vers la modernisation et la digitalisation de nos procédures. Allora una zona strategica per l'economia del Senegal, anche culturalmente. Però lui da quando è stato sindaco ha cercato di sbilanciare, tra virgolette, l'obiettivo sulla formazione, la digitalizzazione ormai del mondo attuale per poter innovare il domani dei giovani. Voilà, l'autonomisation les femmes xam nga Sénégal comme ni nga xam ne jigéen ñi dañu nekk ci kër yi ñu autonomiser leen ak ndaw ñi bañ mënal seen bopp ak daara yi comme ni ñu doon wax léegi. C'è un divario che esiste nella popolazione africana in generale, o la donna è talmente non è un po' lasciata indietro, però il suo scopo è di dare l'autonomia alle donne all'interno delle famiglie per dare una stabilità all'interno delle quando la donna è autonoma la famiglia non va bene. Et comme ni ma ko waxee sunu orgueil wala yëpp may ñu ñuy ñaan li ñu bëgg mooy un partenariat boo xam ne nii dana nekk bénéfique moom pour seeni entreprise parce que organiser ay forum yoo xam ne seeni entreprise danañ gis ne danañ mën a ànd ak gouvernement bi bokk ci transformation de cette région bi nga xam ne nii l'État du Sénégal moom la jël comme pôle phare pour mu expérimenter pour régionaux yi. Allora nel suo slogan come imprenditore non può mai chiedere. Allora chiede sempre una collaborazione stretta ma pari. Ciò vuol dire che anche stai cercando di portare avanti soprattutto questo perché il governo del Senegal ha preso come prototipo del suo piano di sviluppo la regione di Kaolack per poter lui insiste su questo per fare questo un domani questo polo strategico vada avanti vuol dire che tutto il Senegal può mirare su questo esempio per progredire. beneen bi tamit war nañ mën a jouer rôle bu am importance ci l'image de l'Europe pour l'immigration parce que ñun xam nañ ne Europe soxla na immigration bi parce que xam na ne Sénégalais yi nit ñu am jàmm lañ ñu góorgóorlu lañ mais du nangu ko nu neex waaye ñëwee je pense que buñ ko organiser dana mën nañ def ay tests yoo xam ne nii danañ mën a am ay ouvrier yu ñëw liggéey tranquillement ci yoon mën a dem liggéey ko mu nekk ñoo xam ne dañuy ñëw dugg ci gaal yi wala ñëw sans papier nekk dans des conditions yu difficiles yoo xam ne nii du rafetal image africain du rafetal traitement bi ngeen war a def daal. Il suo concetto della formazione va oltre sull'immigrazione. Lui nel suo concetto non vuole un'immigrazione che non è formata, un'immigrazione irregolare, un'immigrazione non controllata. Lui come propone una strategia di collaborazione di una formazione a parte, così quando loro avranno la possibilità di arrivare, quando arrivano da come formati e per inserirsi nel mondo del lavoro non è un problema. Cioè cercheremo di campionare la situazione a tutti i livelli con la formazione a monte. Chi ha possibilità viene, avrà qualcosa, chi non ha possibilità ha già qualcosa da fare. Parce que ñoo xam nañ ne Union européenne bëgg na régler problème boobu offrir na beaucoup de possibilités mais suñu état yi ba léegi ñoo ko bëgg a téyel seen bopp te dafa waroon a nekk affaire entre les collectivités et le secteur privé ñoom ñu mën a échanger ci loolu pour mën ko suivre mën koo expérimenter.
questa esperienza sempre, loro hanno fatto passi grossi tra progetti, finanziamenti, tutto quello lì. Però sono gli stati centrali che controllano questo, ma a volte bisogna scendere alla base delle collettività locali per dare loro la possibilità più incisiva sulla situazione, più controllata sulla situazione per creare e sistemare questa situazione. Voilà, te ñun de l'autre côté tamit on peut offrir la possibilité que ñoo xam ne nii ñu ngi fi nekk ba yàgg fi ci ay italien ba bëgg passer seen retraite hors de l'Europe pour gën a am assistance parce que fii boo xasee manquette xam ne assistance bi day metti te loolu tamit ñun mën nañ cee liggéey offrir te ñooñu danañ ñu amal njariñ danañ mën a former ñooñu te day doon immigration ci deux côtés yëpp ndax comme ni mu amee nga xam ne ni fii màgget yi ñoo gën a bari gane yu néew fee gone yee gën a bari mag ngi néew je pense que on peut faire un échange ba quelques exemples bu ñu ko defee da ngeen gis ne ñu bari ci ñoom danañ mën a dem te loolu avantage la ci ñaari dëkk yi. C'era un punto un po' nel suo percorso mi è venuto, avevi detto che l'Europa ha una popolazione vecchia, l'africano è proprio giovane, cioè come c'è ambedue interessi, sta pensando che coloro che arriveranno La pensione. come si chiama? Che arriveranno alla Fine lavoro, fine lavoro, pensione. Ok. Loro propongono una strategia, noi faremo la formazione, loro si vogliono fare una vita più rilassata, tutto così, possono arrivare in Africa, la gioventù può dare una mano per sistemarsi e così c'è un equilibrio tra giovinezza e quello. Voilà. Et que la prochaine fois bu ñëwee ne ko naa ko yóbbu ci île mais pas île de Gorée naa ko yóbbu ci île de Salomé et donc il aura l'occasion de faire blague avec des lions et sans aucun danger. Ma a ferro, perché il mio francese di scuola ogni tanto. Battuta eccezionale, perché lui sta vendendo il suo luogo turistico, perché l'altra volta hai visitato Boré, la prossima volta dice, vieni, sei invitato, ma non sarai a Boré, puoi visitare un'isola, con più farai in giro con Leone, senza fare se fidarsi è vita Ma sarà mica accompagnerà lui. Et pour finir vraiment dañ ko bëgg a invité mu ñëw ci 105 ans de Kaolack et ñu am bis boo xam ne nii bis lu deux mooy le bureau diaspora du fait que moom xam na Kaolack et waa Kaolack ak nii su gisee ne boppam dana gis ne mën na ko amal njariñ bu baax a baax ci côté yi ma wax yëpp et ci tourisme boo xam ne je pense que mën nañ liggéey lu bëree bëri. Finendo, ha detto che fra poco organizzerà un evento a Kaolack. Ok, come tutto partito da Kaolack. Vi invito già Mezzo no, insieme. però ne. Con i leoni no, ne. Vi invito già insieme Non ti diamo questo evento nell'ambito Événement bi kañ la. come si chiama? Le 2 janvier. Le 2 janvier. Ok. La località Allora, lui sta organizzando un evento grosso per 105 anni della città di Kaolack Voilà. e vuole invitare voi a essere presenti a quell'evento. Voilà. Quello che stavo dicendo. Senza leoni. Non so se lo vuoi, non è che Et en même temps sì. li ma bëgg mooy travailler si ma la signé nañ ko ñu ngi travailler sur un programme boo xam ne nii danañ liggéey dañuy wax ne lii la ñuy def lii la ñuy def c'est clair beaucoup plus basé sur beaucoup plus économie investissement formation et échange et de tourisme ñu xam pendant 2 ans lii lañu war a def y a pas de problème kooku on va l'exécuter moo gën ñu toog rek ne signé nañ kenn ku ne ñu toog nelaw ñu toog léeg-léeg ñu ñëw léeg-léeg duñ def loolu. Stavo dicendo che abbiamo firmato già, abbiamo già fatto il gimmalaio, già tutto a posto, però dobbiamo mettere un programma
dove dobbiamo seguire per dire su quali basi dobbiamo andare avanti economicamente o sulla strategia che vogliamo mettere a piedi per andare avanti, perché sennò saremo ancora fermo come Sì, sì, no. Come si chiama, scusa, la località turistica dove ci avevi portato sul mare? Agora che io via lo Ma Bogheshi dove abbiamo preso il traghetto poi per andare sull'isola. Sì, Ma dove siamo stati sulla spiaggia? Sì, ma a Mur. Siamo stati Salì. a Salì. A Salì. Sì. Parce che Salì là dico io un po'. Selling nice and calling better. No, Kaolak, Calling manda. Nego punya cette fois-ci dana gisaat beneen Kaolack moo Ha detto questa volta quando andremo a Kaolack vedrai un'altra faccia di Kaolack perché tante cose sono cambiate. Quanti anni sono passati? Un po' di anni. 2011, 12. Sì, eravamo lì nel 2012. 12, 2012. 2012 Nego punya video wa. 2012. 2012 Mulai do di nekk président chambre de commerce. Voilà, moi, je vais faire chambre de commerce. Ah. Bon, président, qui, sous mon cousin, moi, il a grand Pape Théophile Niang. Ah wa pap di Sama cousin là. chambre de commerce. Mungo, voilà. Adesso io voglio solo dire due cose. Noi chiediamo scusi perché abbiamo un appuntamento mattina, abbiamo cambiato ore, chiamato Servo, chiamato C'est l'Afrique, c'est l'Afrique. No, perché oggi avevamo un appuntamento con il sindaco del Brescia. Avevamo un appuntamento come le altre, perché lui è venuto per uno forum a Roma giovedì. Ieri abbiamo preso treno la notte per venire. E abbiamo quel giorno lì che è 2 gennaio, che è molto importante per noi. Ma abbiamo detto, beh, perché invitare tutta la diaspora senza Bobarno? Perché Bobarno ha firmato una cosa per Kaolack. Dunque, c'è un giornato molto importante, no? C'è una giornata che per la diaspora. Dopo portiamo la lettera ufficiale, perché ça fait una settimana che facciamo, iniziamo 25 dicembre iniziamo. Dicembre, Natale. Sì, iniziamo a Dakar, a Kaolack iniziamo anche in Italia. Primo giorno abbiamo un programma, primo giorno è il giorno del cristiano, perché lo sai Senegal che è cristiano e musulmano. 25 facciamo per i cristiani, 26 è una venerdì, facciamo pregare i musulmani, le cose così. E poi il giorno 2 abbiamo dato la diaspora Kaolack, per esempio tedesco, tutti vengono dappertutto, ma Bobarno è già qualcosa che ha firmato con Kaolack. Noi oggi, il nostro primo sponsor, no, invito, ospite, il primo invitato è Bobarno. Sì. Voilà, perché ovviamente mettete già il vostro programma, se solo un giorno, e lo sai che noi sappiamo che a gennaio c'è festa, ma per dirvi qua adesso per andare in Senegal è come per andare in Parigi, perché tutto il giorno c'è volo, il volo è 5 ore e mezza, da Milano, da Verona, da Bergamo, dunque ci organizziamo, ma senza di voi la festa non è bello perché non possiamo dire alle altre persone senza parlare di Bobarno. Voilà perché noi ingressiamo a signor Carlo perché lui è andato a Cuba, perché quel giorno lì sono io che ho dato a prendere loro all'aeroporto per portare loro, mi ricordi quel giorno lì, che ero sentito non fexe suñuy comme relation yi salon d'honneur la fexe ba gars yi jàpp te ñu jël leen yóbbu leen mais wax dëgg yàlla Non so quante persone perché sono lui in macchina mentre andavamo tubato. La macchina del video che passava. No, passa lì andiamo in Senegal, amico sta signor Paolo, amico Pisa. dunque noi qua a Bobarno, io il mio primo residenza in Italia è Bobarno. Perché io quando sono venuto qua la prima volta ho stato a Mura, da Mura a Bobarno, ma prima residenza, il mio carta d'identità, adesso abito a Salo, ma il mio carta d'identità prima è a Siamo Bobarno. concittadini? Sì. Dunque sono a Bobarno, sono a Salo adesso. Si è spostato bene però. No, non mi piace Bobarno. Anche a me piace Bobarno Perché perché non sto male a Sao però. il lago ce l'ho a Kaolack io. Vabbè, Ok. io mi accontento di quello di Gardner. Ok, dunque Paolo, anche tu quando sei venuto fino adesso abbiamo visto come comportarsi con noi. L'anno scorso con tu noi abbiamo fatto.
con tutte le sale per fare tutto questo. Ma lui ha detto una parola che io devo dire per tutto. Se c'est per politica, lui non fa mai. Ha vinto le elezioni senza avere un partito. E ha vinto 70%, mai visto a Caola. Voilà perché io quando abbiamo parlato con lui, subito lui è venuto qua. Oggi ha detto che lui non viene qua per parlare, vuole fare. Voilà perché oggi ha portato anche questo invito che Vobarno è come Caola e noi vogliamo, quando voi arrivate a Caola, davanti alle gente, tutti i nostri familiari vengono, noi vi facciamo visitare se abbiamo fatto a Caola, che vengono dall'Italia, per le primogeniti, tanti amici che hanno aiutato, abbiamo fatto dell'ospitale, abbiamo fatto tante robe. Lui ha un progetto, lui non vuole venire qua a chiedere un'ambulanza vecchia, non vuole venire a chiedere qua le medici, lui vuole che noi facciamo le cose insieme, le formazioni, perché lui ha fatto una cosa dal 2007 fino adesso, noi non vogliamo più le immigrazioni che vengono qua senza capire niente, come la legge Fulusi, le cose così. Bisogna prima maanaam dafa gën a wax ci journal voilà. gis nga soo seetloo ma jëy la consiglio comunale bi ñoom bisogna sempre waaw bi mu jeexee dina wax sax bisogna sempre capire cosa dobbiamo fare insieme, come l'ha detto il sindaco. Lui è con noi, è una persona molto importante ma semplice. Dunque noi vi ringraziamo tanti. Io da mattina fino adesso non ho preso parola, ma caso una Vobarno è come casa mia. Dunque veramente noi vi ringraziamo tanto per tutte le cose che voi fate, non solo per le senegalesi, ma voi le fate per tutte le immigrazioni che sono qua. E grazie mille. Grazie a voi, grazie a Non ha detto, Caro. voilà. Ma guarda, c'è un problema?